Lamdam is the Tolib Toto Watok sing at home at the Palibilangas and Lotion of Honagadabane Haina, Kanglai Park Students Association, KSA President, S. Bidian and the Takshilakli. In Fal West in Naram Tong Lysam Kulem Leka, community of the Pangtok Pamahiru Lubasigi, Kun Suba, Mapokuman, Torom the Wafa Masifongo Kibane, Toromo to the Vidian and the Makataradona, Hausi Relief Camp single lady by IDP singer Tang, the Kudong Chada singer Sidalang and Mamiang, Changadabane, IDP single Masama Mayum the Halandura. Lamdam asibu nena taba lamdam oin na bahona badalenga ko betawdang adu lahon ningi hana taksilakli Shanghai Festival pangthok yaro yaiduna kokomi IDP amasung lamdam asig miyam na khongjang sangsilibasi na thaiduna festival pangthok pasi laibak thibin haba wafam mahiroi lubasagi president sina thamlodra Manipur miyam gi ethel yengdana ngammi matagum Shanghai Festival tawbugi thawong ase KSA gi maika idegi so kan mamong de yaning de fongdoki Toromo the Mairo Lubasigi, Tau Puramba, Hausi, Tau Puriba, Amadi Taumi Sing, Lup Asiga, Sanminari Batongan Toanba, Lup Singi Taumi Sing, Sarugyaki. Hojik lady befem masida akhoi gi Shanghai Festival to wasi maram sade aduga akhoi gi IDP sing yum da hanjana gi khongtang ase hana priority pi gedam ni haiba adum maram sing asin maram mai kan da hojik Shanghai Festival si to bo yaning de haiba gi boycott to ni sing gi maram mayama akhoi pi kan da to ga su akhoi lady balenga asina tasan na da usan na da adum Shanghai Festival pangthok pa se masi su yamna laibak thiba aduga miyam na sumasi yamna condemn to ngai ba wafam amani haiba du su KSA mai kedi thamjari Manipur miyam gi oiba miyam gi sentiment kaim da khangdana ajuma dum Shanghai Festival to gi thong ase KSA na sumadu akan momong da daba phongduk seri have KSA ge sing laba khoi ki kun suba mabu ko man thormasi lak matam da medicine lak matam da khoi hauji KSA na khoi gi mairoi khunai gi na khoi thabak toron lak pa si makha tana se khoi mairoi sing gi oiba khoi yaifana na ba aduga khoi education sector asi uplift tongna khona ba matam da KSA na khoi makha tana mangjen thana thabak tawki gani haiba hom do masu khoi mayam hom da nam thamjari